Ахургӕнӕги дӕсниадӕ алкӕддӕр нимад адтӕй ахсгиаг ӕма бӕрнон кустбӕл. Сувӕллони исонбон аразгӕй ахурадӕй. Уоти гъудибӕл хуӕстӕй нӕ рубрикӕ лӕмбунӕг дзубандий хайтар Чиколай цӕрӕг, науӕдзӕ дууанздзуд Бабочити Гуӕцӕлти Хусини кизгӕ Баца. Ачи бон ин еу ӕма дууӕ адӕймаги нӕ раарфӕ кӕндзӕнцӕ. Царди урух надмӕ ке рауагъта, уочи фӕлтӕртӕ берӕ нцӕ. Уогӕ ин ӕхе гъудитӕмӕ байгъосӕн. Ахургӕнӕг, ӕвӕдзи, ахургӕнӕги дӕсниадӕ ку равзаруй, уӕд естӕмӕ гӕсгӕ равзаруй. Е уод хӕстӕг фӕууй сувӕллӕнттӕмӕ, ести син базонун кӕнунмӕ. Ду ба цӕмӕ гӕсгӕ равзурстай дӕсниадӕ? Ахургӕнӕги дӕсниадӕ уотӕ равзурстон ма мӕ фидимади ӕрвади уосӕ Замерка, зӕгъгӕ, уӕхӕн начальник кълӕсти ахургӕнӕг адтӕй ма еугурӕй дӕр ниййергутӕ кай Уони уотӕ бафӕндӕуидӕ ма Замерки къласмӕ бахауа, зӕгъгӕ. Замерки къласмӕ бахауа. Ма уомӕ уой ӕз ӕма зӕрди ку ниввӕринӕ, мадта ӕз дӕр тӕходуйтӕ хеуӕхӕн ахургӕнӕг ку исуинӕ, зӕгъгӕ. Ма ку фӕдтӕн ӕстӕмӕгти хеуӕттӕ, ма хечи зӕрди растӕй бацудтӕн, мӕнӕ нӕхе Владикавкази педучилище ка хундтӕй, хеуордӕмӕ. Кӕми кустон, ечи скъоламӕ мин Хуцауи дзурдӕй лӕвӕрд ӕрцудӕй, ма ечи направлений хӕццӕ бацудтӕн. Уоми ба директорӕй куста Гъуцъунати Мураттин, Цӕрикъати хуӕрифуртӕн дӕр нӕхе гъӕуккаг. Ма къласи чи сабийтӕмӕ ӕрбахаудтӕй, етӕ ба уотӕ адтӕнцӕ ма хеуонӕй дӕр ка Цорити, ка Цӕрикъати ӕндӕртӕ уӕхӕнттӕ. Ма мӕхецӕн дӕр баугӕ ка кодта, хе уӕхӕн сабийтӕ. Ма уони хӕццӕ баст рауадӕй сӕ ниййергути хӕццӕ мӕ цард исбастон. Ма сӕбӕл разелинӕ уодта. Ку сӕбӕл разелинӕ, уӕд дӕум ба дӕ расписание кӕми. Ма берӕ сувӕллӕнттӕн мӕхуӕдӕг рафинсинӕ расписание уроков, фӕрсӕй, мӕнӕ хенур ба бундӕрдинӕй ба кӕнон, зӕгъгӕ, ма фарсбӕл бундӕрдӕн ниййайухтайнӕ, ма уотемӕй алли хӕдзарӕмӕ дӕр цудтӕн. Зиндин на адтӕй ечи скъолай косун, дӕхецӕн ахургӕнгутӕ ка адтӕй, уони хсӕн? Уони ӕхсӕн мин ӕгириддӕр зӕнотӕ нӕ рауадӕй. Ма директор хӕстӕгдӕр мин адтӕй, уӕдта уроктӕмӕ дӕр ӕрбацӕуонцӕ, уроктӕмӕ ӕрбацӕуонцӕ. Мӕхуӕдӕгка Хъарати Андрейи хъӕбӕр берӕ уарзтон. Ма ӕ кълӕстӕ дӕр хуарз ӕнцӕ, зӕгъгӕ, ӕндӕр. Ма хеуотӕ мин рауадӕй еу рӕстӕгути медӕгӕ ма ӕз косгӕ мин нӕбал рауайидӕ. Ма хеуотемӕй ӕндӕр мӕ неке гъудӕй ахургӕнгутӕй, фал Андрей исин ку раттиуонцӕ, зӕгъгӕ, ма Андрей мӕ бӕсти куста. Ма цӕхгӕр мортӕ гъӕуи фӕсте цӕргӕй, уӕлмӕрдтӕбӕл бабӕй ӕрбахъӕрттӕй ӕндӕртӕ уотемӕй. Ма хе тӕккӕ хуӕздӕр ахургӕнӕгбӕл нимад ка адтӕй, Андрей Мусаевич адтӕй. Хея рӕстӕг качарӕстӕг отрезок времени бабӕй нӕ кустон хеуоми. Ма мӕхецӕй фуддӕр нӕ, фал хуӕздӕр бакосидӕ сабийти хӕццӕ. Байуарзиуонцӕ мӕ сувӕллӕнттӕ. Ма ӕз некӕд ниууагътон мӕ цард еудадзуг адӕймаг молодойӕй нӕ фӕллӕууй, фал ӕндӕр хӕдзарӕ дӕр багоруй, ӕндӕртӕмӕ хеуочирдӕги дӕр Андрей еудадзугдӕр ӕхе кълас уодта мӕн къласмӕ ӕрбацудайдӕ, ма хеуотемӕй с обеда с утра хеуотӕ дууӕ целый рабочий день дӕр куста. Зийнадӕ некӕд бакодтон, мӕхе сабийтӕ цума адтӕнцӕ, уотӕ ма къласи а уголок проверка кӕнӕ, ама гӕсгӕ подготовка кӕнис, ама гӕсгӕ дӕ уроктӕ цӕттӕ кӕнис, ма хо, хауай, кӕчи рауӕнӕй дӕ бадӕн ба, а бадӕн дӕр хӕдзари, ма ниййергутӕ мӕбӕл дес кӕниуонцӕ, мӕнӕ уой киунугутӕ нцӕ, мӕнӕ ба ай киунугутӕ нцӕ, зӕгъгӕ, хеуотемӕй архайдтонцӕ. Ма хай-хай цуппӕремаг кълас фӕууонцӕ, хуарзӕй бацӕуонцӕ, сӕ лӕгъузи хабар нӕ цудӕй, мӕ къохӕй чи сувӕллӕнттӕ рацудӕй. Хенур хеуонӕй мӕ сӕр бӕрзонд уомӕ гӕсгӕ дарунмӕ алкедӕр сӕ кустбӕл цӕхуӕн кусти аккаг адтӕй, хеуони хъӕбӕр хуарз косуй, зӕгъгӕ, нур ба хеуӕхӕн хабӕрттӕ си игъусуй хеуонӕй дӕр. Ма ӕз дӕр мӕ сӕр, естественно, мӕхемӕ ниуун, е дӕр мадта мӕнӕ мӕ биччеу ку адтӕй, зӕгъгӕ, ма бабӕй си сӕрбӕрзондӕй цӕун. Мӕнӕ хенур уотемӕй базудтон уой дӕр. Кӕмӕй дӕн лӕхъуӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕ хенур мӕнӕ нуртӕкки Ирафский райони косуй Лагкути Умар Таймуразы фурт зӕгъгӕ уӕхӕн. Хи уомӕн ӕ фидӕ Таймураз ка ибӕ мӕ къласдзау куйдӕ. Ма ин загътон, мӕ сугъзӕрийнӕ тала, ду ке фурт дӕ? Ее, мӕнӕ мӕ биччеу. Нур ба ечи Биччеу Таймураз кай уомӕн ба дин мӕнӕ уӕхӕн устур биччеу ӕхуӕдӕгка бӕрзондӕй, ма зӕгъун, мах ниллӕгдӕр Таймурази хузӕн. Ду ба ирӕзгӕ дӕр куд искодтай, нӕ райони хецау дӕр чи дзӕбӕхдӕр зӕгъгӕ, ма ин уотемӕй къох райстон хе уомӕн. Мӕхуӕдӕгка цӕмӕннӕ уон сӕрбӕрзонд. Цӕбӕл архайдтай, сувӕллонмӕ гъӕуама чи зона, цӕмӕ ӕмхец уа? Нуртӕккӕ Фидибӕстӕ уарзунбӕл ахур кӕнунцӕ сувӕллӕнтти. Ду ба син куд дзорис ечи хабӕрттӕ, удта син гъӕуама нур куд дзоронцӕ? Нуртӕкки уӕртӕ мӕн ахур кӕнуни рӕстӕги куд адтӕй, уотӕ нӕ, фал нур ба чи ба, например, животные мир цӕунцӕ, цӕунцӕ ести хеуӕхӕн гъуддаг. Уӕд уонӕн хузтӕ дӕр ес, чысин бавдесӕн ӕма сравнивать кӕнис, удта сирдтӕ кай, уони нӕнттӕ дӕр ин амонис. Уотемӕй исувӕллон кайи изо дня в день ӕ сӕри зундбӕл ӕфтуйгӕ цӕуй. Ма уӕхӕн гъуддӕгтӕ ке иссӕй берӕ нуртӕкки дзамани, агоруйнаг нӕ нцӕ. Мах рӕстӕги ба зиндӕр агорӕн адтӕнцӕ, етӕ нур мӕнӕ картинкитӕ наглядный ка ес, етӕ пур берӕ уотӕ адтӕнцӕ. Хестӕри дзурдмӕ игъосгӕй, зӕгъгӕ, уойсӕн амудтон фиццагидӕр хестӕри дзурдмӕ игъосгӕй. Удта махмӕ Дигори уӕхӕн ӕгъдау ес ма хестӕр ӕрцӕуй, зӕгъгӕ, мӕнӕ атӕ ма май минкъий гъӕуй, уӕд кӕрӕдзей ма скъуӕретӕ. Ӕнӕттӕй ма къуӕрӕ хестӕрӕн, фал и рауадзӕ ма хестӕр раздӕр рандӕуӕд, удта усти ба бауайдзӕнӕн ду дӕр, зӕгъгӕ, хеуотӕ ӕнадин ма къуӕрӕ кӕрӕдзей къуӕртитӕ дӕртӕ ма кӕнтӕ, зӕгъгӕ, фал хеуӕхӕн хеу адӕм уарзон куд ӕй, хеуӕн хеуӕбӕл архайӕ, зӕгъгӕ. Ахургӕнӕги дӕсниадӕбӕл нӕ ферхун кӕнин ба? Ахургӕнӕги дӕсниадӕбӕл ба еске сӕйгӕ ку кӕнидӕ, уӕдта ма ку рагориуонцӕ, мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн уидӕ. Гъуцъунати Мурадин Татарканович кӕддӕй адтӕй директор ма уӕртӕ бабӕй хе сӕйгӕ кӕнуй, зӕгъгӕ ма ӕз пенсимӕ дӕр рацудтӕн ӕндӕртӕ. Фал хеудта бабӕй ӕмпъузӕнӕмӕ багориуонцӕ, ма иснӕуӕгюнӕуӕт, берӕ нӕуӕгдӕр цума иснӕуӕртӕ кӕддӕрӕй, ма бабӕй алли гъуддаг дӕр фулдӕр адтӕй, наглядность дӕр ӕндӕртӕ. Ма ма мӕхемӕ читӕуидӕ, уой дӕр фӕххӕссӕнӕ уотемӕй ма хъӕбӕр берӕ мӕ бауарзиуонцӕ ма кӕмӕн фӕссӕйгӕуидӕ естиуидӕ кенӕ бабӕй вот ма молодойтӕ ма сабийӕн дӕр ци гъуддаг. Ма хе вот бюдӕ рӕстӕгутӕ рӕстӕгутӕ ма отпуск ӕртӕмӕй чидӕр нӕ фӕууй бал хе вот ӕртӕмӕй ку бакосӕн мӕхе дӕр мин уарзун хе уотӕ райдайуонцӕ хечи ахургӕнӕги сувӕллӕнттӕ. Вот уотӕ адтӕй. Берӕ хуӕрзеугутӕй ба дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр кӕчей? Ма берӕ хуӕрзеугутӕй сувӕллӕнтти родительтӕмӕ районутӕн дӕр проверкӕгӕнгӕй ку нӕ базудтайуонцӕ, уӕд мӕнӕн Путин нечи зудта. Северной Осетий уӕхӕн ниллӕг силгоймаг ӕма ӕхуӕдӕгка мӕлӕти хуарзӕй чуавӕрӕй, зӕгъгӕ. Уой фӕсте ба Путинӕй писмотӕ дӕр есун райдӕдтон, ӕз дӕр мӕнӕ нур благодарности писмотӕ. Еухӕнимӕ ку рарвистонцӕ ӕвӕджиуӕд. Ма уордӕги иссудӕй заслуженный учитель дӕр гӕгъӕди дӕр майдани хӕццӕ. Отличник просвещения дӕр Москве иссудӕй ма Москве мӕхуӕдӕг ку некӕд ма адтӕн, уӕддӕр дин ма Москве дӕр ку базониуонцӕ, уӕд ма бадин Путини писмо дӕр ӕндӕртӕ. Ма ӕз дӕр мӕхемӕ ниггӕнӕ ӕма нӕ дессаг. Нӕхе гъӕуи ба стараться кодтонцӕ. Се гасемӕй дӕр хъӕбӕр боз дӕн уой туххӕн ӕма хетӕ хуарз ампъӕстӕ етӕ ракодтонцӕ, уони фӕрче ӕмбалдӕр хуарзӕнон исбадтӕй еуӕхӕн размӕ ке рацудӕнцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Баца, ачи бон ахургӕнӕги бонӕй ма ӕвӕджи ахургӕнгутӕн дӕр дӕ зӕрдӕ зӕгъуй ести хуарздзийнӕдтӕ, естӕмӕ чуавӕрдӕр гъуддӕгутӕ, кӕчтӕбӕл ду дӕр ахур кодтай кӕстӕр фӕлтӕр, ма цӕмӕй етӕ дӕр идарддӕр хӕссонцӕ? Кӕм мӕ фӕндуй, цӕмӕй уонцӕ уӕхӕн ам тӕккӕ райдайӕни къласи ахургӕнӕг кай, уомӕн хуарз нон иссерун ма уой рахӕссун зин нӕй ӕгириддӕр. Уой туххӕн ма лӕмбунӕг сӕмӕ кӕсӕ, ма имӕ бацӕуисӕ, уотемӕй ин амона, уӕд сӕ хӕдзарӕмӕ ку бацӕуӕд, ӕхецӕн дӕр ма райамонун кӕндзӕй, исон бабӕй Хусенови зӕрдӕ ку фӕххуда, зӕгъгӕ. Ма хе уотемӕй алкӕбӕл дӕр гъӕребӕл ма никкӕнӕ, фал ӕнӕгъӕргӕнгӕй ӕсӕрин ӕрсӕрфа, уотемӕй дӕмӕ хъӕбӕрдӕр байгъосдзӕнӕй саби, нежели чем накричать на него, уӕд уотемӕй ӕ зӕрдӕ хъурмӕ кӕнуй. Фал фӕлмӕн ма фӕлмӕнӕй ба хуӕздӕр амонунцӕ. Нур ба нӕ фӕндуй уотӕ ма дуйней сабур куд уа, ма еу анзӕй иннӕ анзмӕ никкидӕр хуӕздӕр куд уа нӕ гъуддаг, Хуцау нин хеуой фӕййинун кӕнӕд мадта. Мӕнӕ хенур ахургонд адӕймаг ӕгадӕ некӕд адтӕй, ма кадгин мӕнӕ хенуртӕки цӕхуӕн кадгин бунати айтӕ, хеуотӕ кадгин куд айтӕ, Хуцау ечи ирисхъӕ раттӕд, Хуцауӕн ба зин нечи ес. Ма адӕймаг фӕснӕдтӕ цӕуни бӕсти лигъзнадбӕл куд цӕуонцӕ, Хуцау ечи хъаурӕ син раттӕд. Ахургӕнӕгӕй ахургӕнгутӕн, ахуради косгути профессионалон бони кадӕн ачи анз ертиккаг киунугӕ рауагъта зундгонд ахургӕнӕг ӕма публицист Биазырти Валентинӕ. Цӕйбӕрцӕ хуарздзийнӕдтӕ балӕвар кодтайтӕ. Уотӕ хуннуй уачти, ахургӕнгути новеллити ӕма ӕмдзӕвгити ӕмбурдгонд. Дузӕрдуггаг нӕй ахургӕнгути бонмӕ ӕхцӕуӕн лӕвар ке е. Уӕрӕсей Федераций скъохт ахургӕнӕг Советон Цӕдеси паддзахадон премий лауреат, Уӕрӕсей журналистти Цӕдеси иуӕнг Биазырти Тимофейи кизгӕ Валентина берӕ ӕнзти йӕ зонундзийнӕдтӕ рӕдауӕй лӕвар кӕнуй ӕрмӕст йӕ ахурдзаутӕн нӕ, фал йӕ райгурӕн бӕсти истори, йӕ зундгонд ӕмзӕнхонти культурӕ ӕма айвади косгути туххӕй лӕмбунӕг базонун ке фӕндуй, уонӕн дӕр. Нуриуӕнгӕ авторӕн рацудӕй 19 киунуги, ӕма ӕгасӕй дӕр иссӕнцӕ ирӕзгӕ фӕлтӕри раст гъомбӕлади ӕма Иристони культурӕ райрӕзун кӕнунӕн ахадгӕ ӕрмӕгутӕ. Бязарти Валентинӕ йӕ фӕлтӕрдджийнадӕй ӕма журналистикӕмӕ чевӕрӕн бахаста, уомӕй ӕй нӕ доги хуӕздӕр рохстаугути ӕмрӕнгъӕ. Ауӕхӕн гъудибӕл хуӕстӕнцӕ Уӕрӕсей журналистти Цӕдеси регионалон хайади. Киунугӕ иссерӕн ес горӕти киунугути тукӕнтти. Ачкъуӕре Паддзахадон Думи депутат Мӕхъити Зураб фембалдӕй республики цӕргути хӕццӕ. Адӕмӕн ӕнцондзийнадӕн еу хатт